sko eina aðal ástæðan fyrir þetta var svona vinsælt í bandaríkjunum var að hérna prins dýrkaði þetta lag Alveg. Hann heyrði þetta blessuð sem minni kanns sá frábæri tónlistamæði miklu uppáhaldi hjá okkur báðum mm-hmm. hann dýrkaði þetta lag og hann einhvern veginn samfærði plötu útgáfuna var ekki bara Warner manna ekki alveg allan samfærði þá að gefa út White Horse á 45 minninga plötu mm. á B-hliðinni og hann setti When Doves Cry, sitt lag á A-hliðinni Já. Bara til að koma þessu út í hérna spilum sko. Og það náttúrulega prins svona sirkabót vinsalist tónlistamann er heims þarna á þessum tíma sko. Þannig að þetta ekki smá auglýsing sko. Og ef þetta nógu gott fyrir prins þá þetta nógu gott fyrir mig